Bener ini ada dia. Wih. Tumben lu mah. Aku sama si Devil. Tahu nih dia. Bilang gua ini dia. Hadangan apaan nih? Ini bikin kopi, Wir. Sedang banget ini. Iya ini bang. Apa enak banget nih? Bikin kopi sana Wir, bentaran Wir. Ah, lu mah berdua orang lain dah. Sama ke rumah gua pasti bikin kopi. Pasti bikin kopi. Ya ilah. Lu tau sendiri, Wir, kalau gua belum ngopi, otak gua puyeng. Yaudah nih pegang gitar gua. Gua bikin kopi nah. Ah, emang gua bisa main gitar apa? Eh, main lu. Bentar lu nungguin gua ya, ke dalam gua. Dan lama. Bang. Ya. Gua masih seneng kagak seneng sih kalau si Mamang kemari. Lu pasti kalau main kemari suruh bikin kopi. Tau gua tuh pala gua puyeng, orang bawa duit kemari gitu. Ih bener sih kata si Mamang. Enak banget orang ngopi main nih. Kebanyakan ya ini ya. Wah, kebanyakan kayaknya dah. Gula gua mana gulanya? Ini gula nih. Waduh, gula gua banyak banget semutnya. Gimana nih ya? Hah. Wah, gimana nih ya? Gulanya banyak semutnya lagi. Hah, aku punya ide nih gua. Semut gua kerjain semutnya nih. Tutupnya, gua ganti dah ke toples garam. Biar tau rasa tuh semut. Ah, bodo amat. Gula sama semutnya kelebak-kelebak nih. Kasih masih, pokoknya wangi banget nih, kopi jam 5. Wah, hebat banget nih, Mama suka sama ini. Ah, Mang. Mantep banget pokoknya dah, masih panas banget, Mang. Buset, mau ngopi. Order teh, Wir. Hah? Order teh. Teh? Iya. Kagak ada teh, mah. Bikin teh, Wir. Kagak ada tehnya. Hah? Adanya kopi. Teh ada di luar. Enggak, adanya kopi kan di dalam, bikin dewek sana lagi. Gua capek banget. Ah, gua mau ngeteh. ah. Tapi mau doain gua. Udah bebas nih. Ada Wir. Tapi kan dapur nggak ada, Bang. Di dalam ya? Iya. Duluin. Bye bye lu. Ngeteh seneng-seneng nih, enak bener ini. Gelas penting mana ini? Astaga, roda teh lagi nih mah. Aduh. Garam beda, ini beda, kopi beda, bodo amat. Nah, ini gula ini. Gua sendok belum banyak-banyak gula mah. Aduh. Kopi. Harus beli kopi nih. Aduh. Enak bener kopi. Yor ada teh ora? Kagak ada kan bilang ada kopi doang. Lah, belum enak. Buset, buset, apa-apaan nih, Bang? Sembur gua. Buset, ini kopi pahit amat, Wer, yang bener lu. Lokan, Bang, pahit. Kagak. Parah bener lu Wir lu. Emang lu niatin mau ngerjain bocah lu ya? Kopi lu pahit, gua asin lah kopi gua, Mang. Ya lu coba apa cobain tuh kopi. Masa sih? Ah, nggak percaya gua. Iya, Mang. Pahit banget. Aduh, kok bisa pahit ya? Ini lagian kopi lu gulain pahit bener. Jadi gini, Mang. Tadi pas gua bikin kopi, itu gula banyak semutnya, Mang. Niat gua sih ya, itu semut gua kerjain, Mang, ke garam. Tutupnya gua pindahin tuh ke garam. Nyatanya gua kelupaan, Mang. Keburu bawa kemari kopinya. Ya begitu, Mang. Bohong be lu, Wir, lu. Bilang memang mau jadi kita pada lu. Jada bener lu. Bohong bener lu, kopi gua jadi asin begini lu, ah lu. Au lu. Kagak, Jol, sumpah, Jol, gue orang ngerjain lu, Jol, serius, Jol. Tadi pas gue mau bikin kopi nih ya, itu banyak semutnya. Terus kopi gua ngapa jadi asin begini, Wir? Wah, jangan ini lalu, Wir. Ah. Iya sih, Jol. Tadi sempat gue tuker dulu tuh toplesnya. Tuh toples garam, gue pindahin ke tuh toples gula. Kalau bisa tuker-tuker begitu sih, Wir? Bukan gitu, Pil. Tadi kan gue niatnya mau ngerjain semut. Belum bener sih lu, Wir, lu. Yang ora-ora baik. Niatnya ngerjain semut, jadi gua yang kena. Ya maaf, Mang. Gue juga udah pengen kan begini, Mang. Mana gue tahu. Harus bangga pisan lu. Ah, lu. Udah, gini. Pulang ah. Ya, Wir. Nah, lu mana? Saya ambil orang tua.